turris Babylonis. Quo autem universus terrarum orbis eodem sermone atque oratione uteretur, quo illi ab oriente discederent, nacti sunt quendam campum in terra Sonara, ubi commorati coeperunt invicem cohortari ut lateres facerent coquerentque, quibus pro lapidibus et bitumine proarenato usi instituerunt orbem aedificare, et turrim, quae fastigio caelum attingeret, ut sibi famam pararent, antequam per omnes terrarum tractus dispergerentur. Ad illam urbem et turrim, quae ab hominum genere construebatur, visendam descendit Iova, sic enim dicebat: En populus unus, qui eodem sermone cunctus utitur, haec audet facere, nihil iam erit quod conantes non efficiant. Age iam, descendamus, et ibi eorum sermonem ita confundamus, ut alii aliorum orationem non intellegant. Itaque eos illinc per omnes terras dissipavit. Ita urbis omissa constructio est, ex quo Babylon nominata fuit, quia ibi confudit Iova omnium mortalium linguas, et indidem eos in omnes terrarum regiones disiecit.